Hello everything! Good morning mga ka-Georger! Adi ay malay sa batang burikat na wakadug Amerika. Day! Dara na luto na matong gulay, day! Dara mga ka-Georger! Kay naluto na matong gulay, so mamahahaw na tananaog sa iyo mga ka-Georger. Kay gutom naman mga ka-Georger, lami na kaihanggap-hanggap og sabaw nga init nga utang binisaya. Diba? Social hilason na bayot na burikat mga ka-Georger, kay utan ang sudan napagipakukok si Angkol. Diba? Kay giuhaw de si Angkol di ka naghimo sa iyang house chicken, so nagkuha siya og coke. So diha na lami na kay atong kaon di mga ka-Georger. Kay lami jud ikaw mga ka-Georger, ganado jud mo kaon mga ka-Georger ko ang imong sudan gulay with bulad jud mga ka-Georger. Then silian nimo sukang halang, so may na kay muwitik-witik imong dila ana mga ka-Georger, maila na jud kanon mga ka-Georger. Di ba nga na jud ang kinabuhi mga ka-Georger diri sa bukid. Simple ra gid kay ang kinabuhi mga ka-Georger. Naratanan da sa kilid nimo kung mananom-tanom ka nga gulay, so makautan jud ka nga way bayad maka Georger unya presko pa jud kayo maka Georger. Di ba? Ing ano na jud ang kinabuhi maka Georger, maning kamot na jud maka Georger para makakaon og free nga naaras imong palibot. So kani mga utana maka Georger, tinanom gini sa bait na burikat diri sa small farm sa yuta ni Angkol. Di ba? Para dili mi mapas mo mananom mi og mga gulay para ma-healthy sad gihapon among mga lawasan maka Georger. Kay masig ka og karne maka Georger, murag luya naman ilihok maka Georger, so pautan sa ta diri sa utang binisaya. Di ba? Ingano ig simple ang kinabuhi sa bukid, layo sa problema, layo sa utang, layo tanan-tanan maka Georger. Basta mo kugi lang jud ka, makakaon lang jud kami hapon ka maka Georger. Di ba? Ingana lang jud ka simple maka Georger. Kay hapit na matama busog di maka Georger, kay lami naman kay inom og coke, so ako gidadali jud kog kaon maka Georger, kay lami kay ilimog-mog og coke. Di ba maka Georger? Ing ana lang jud ang life sentence sa maka Georger sa kinabuhi maka Georger. Basta makanunayong pag-ampo lang ta sa Ginoo maka Georger, balahag utan permi, basta maayo ang pinangabuhi og layo ta sa disgrasya. Thank you for watching.